Университет смени лагерьте Донбасс яш-кӗрӗмӗсем те пур. Кунти тӑрӑхсенчен килсе ҫитнӗ вӑтам тата аслӑ классенче вӗренекен 45 ача валли 10 кунлӑх ҫуллахи кану тапхӑрне шута илсе вӗрентӳ программине хатӗрленӗ. Университетӑн профильлӗ сменисем Раҫҫей Ҫут ӗҫ министерствипе Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳпе наука министерстви хатӗрленӗ федераци проектне регионти Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ хутшӑнать. Унта пурӗ пирӗн ҫӗршывӑн 50 регионӗ кӗрет. Лагерьте ачасем студентсен общежитийӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Пур ҫӑмӑллӑхсемпе те туллин усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑнта пирӗн 41 ача Херсон облаҫӗнчен тата Донецк республикинчен. Вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗпе, Чӑваш Республикин культурипе, Раҫҫей культурипе тата пирӗн студентсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫамрӑксем валли Раҫҫейпе Чӑваш Ен культурине ӑша хывса пурӑнма, ӑс-хакӑл тӗнчине пуянлатма тӗрлӗ мероприятисем программӑна кӗртсе хӑварнӑ. Впечатление очень хорошее. Нравится, что у нас довольно молодые вожатые, и они нас понимают, хоть мы их уважаем, но все же они нас не упрекают ни в чем, мы ведем себя наравне. Ҫак лагере кӑҫал ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисем те хутшӑнаҫҫӗ. Университет сменин ачисем канӑва йӗркелекен пӗлӳ ҫурчӗн ҫулсерен куҫакан йӑлине тӗпе хурса туслӑх аллейинче кӑвак чӑрӑшсем лартрӗҫ. Университет смени унта хутшӑнакан кашни ачашӑн ӗмӗрлӗх ҫутӑ аса илӳ хӑварӗ. Ҫак лагерӗн тӗп тӗллевӗ – халӑхсен туслӑхӗ, пӗрлӗхӗ, килӗштерсе пурӑнни Раҫҫейӗн тӗп вӑйӗ, пуянлӑхӗ пулнине ӗҫпе кӑтартасси. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Борис Андреев.